Ахуырады министрад райста монон хъомыладон программӕ. Ӕмӕ йӕ мах зонӕм, программӕ здӕхт у рӕзгӕ фӕлтӕры рӕзгӕ фӕлтӕрӕн йӕ монон хъомылад кӕй сфидар кӕнӕд. Ӕмӕ ацы программӕйы сфӕлхатт кодтой бирӕ тынг хорз фарстатӕ, кӕдоныл абон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, скъолайы педколлективтӕ сывӕллӕттимӕ иумӕ ӕххӕст кӕнӕм. Йӕ сӕйраг хӕс ацы монон программӕйӕн у хӕуи ӕмӕ монон хъомылады скъолайы фӕфидар уа ӕмӕ саразӕм алцыппӕт дӕр мӕ саразӕм ахӕм уавӕртӕ, цӕмӕй абон ацы программӕ скъолаты реализацигонд цӕуӕд ӕмӕ хъомыладон фарстытӕ хъуамӕ фӕфидар уой. Ацы хъомыладон фарстытӕ монон программӕмӕ кӕдон хауынц, уыдон махӕн дӕттынц хӕуысы фадат, цӕмӕй абон мах цы ахуырдзаутимӕ кусӕм, уыдонӕй бамбарой, куыд куыд хъӕуы, цӕмӕй нӕ традицитӕ, не взаг, нӕ культурӕ бахъахъхъӕнӕм. Ӕмӕ алцыдӕр аразӕм мах уый тыххӕй, цӕмӕй уыцы программӕ нын нӕ разы цы хӕстӕ сӕвӕрдта, уыдоны хӕст кӕнӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнцон нӕу абон ацы программӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕуа уайтагъд. Афтӕ нӕ вӕййы. Сывӕллон скъоламӕ куы ӕрбацӕуы, уӕд уый вӕййы нӕма хӕрзчысыл. Ӕмӕ мах фыццаг къласӕй райдайӕм семӕ журы носы проблемӕ у уый абон. Бирӕ сывӕллон йе взаг нӕ зоны, нӕ йӕ хаты. Ис ахӕм сывӕллӕттӕ махмӕ Цхинвалы райгуырдысты ӕмӕ Цхинвалы схъомыл сты. Мӕ куы ӕрбацӕуынц, уӕд иронау нӕ зонынц журын, фӕлӕ журынц немӕ уырыссагау. Ӕмӕ нӕ ахуыргӕнджытимӕ иумӕ алцыдӕр аразӕм, цӕмӕй сывӕллӕттӕ фыццагӕм къласмӕ куы рбацӕуынц, нӕ хъус сӕм аздӕхӕм ӕмӕ фыццаг бынатыл хатт мах сӕвӕрӕм не взаг, нӕ традицитӕ ӕмӕ нӕ культурӕйыл. Райдайӕм кусын. Бирӕ ӕвзӕгтӕ зоны, хорз у, фӕлӕ фыццаг адӕймаг хъуамӕ зона йӕхи взаг, ахуыр ӕй кӕна. Адӕймаг хъуамӕ ахуыр кӕна йӕ адӕмы истори, культурӕ, ӕгъдӕуттӕ. Фыццаджыдӕр адӕймаг хъуамӕ уарза йӕ райгуырӕн бӕстӕ, йӕ мадӕлон ӕвзаг. Махмӕ скъоламӕ арӕх мадзӕлттӕм хуынд вӕййынц зындгонд адӕм, фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ, сгуыхт адӕм ӕмӕ уӕд у мӕнӕн сты фӕзминаг гоймӕгтӕ. Уроктӕ ӕдде мӕнӕн мадзӕлттӕй алыхатт дӕр мӕ зӕрдӕ баззайы ирд тӕлмӕнтӕ. Уӕлдайдӕр та Ирыстоны патриоттӕ фенгӕ, ӕмӕ мӕн дӕр фӕнды сомбон ахӕм патриот сон уой. Нӕ фыдӕлтӕ нын цы истори ныуагътой, мӕнӕн нӕ фыдӕлтӕ сӕ монон традицитӕ ныуагътой, хӕуыл хъуамӕ мах ӕнцой кӕнӕм ӕмӕ сӕ афтӕ хъомыл кӕнӕм. Абон патриотикон ӕмӕ адӕймагон миниуджытыл ӕнцойгӕнгӕ тынг ӕнцон у сывӕллӕтты хъомыл кӕнын. Уымӕн ӕмӕ махӕн нӕй бынтон афтӕ афтид бынат, кӕсӕй цы хъуамӕ саразӕм, цы хъуамӕ бафӕрсӕм, цы хъуамӕ разурӕм сывӕллӕттӕн. Тынг бонджын истори, тынг бонджын традицитӕ ирон адӕмӕн. Уыцы программӕйӕн ис тынг стыр хӕс. Уыцы хӕс ӕз нымайын хӕуимӕ скъола, педколлектив абон нӕ ныййарджытӕй йӕ бон ницы у мӕ сараза. Уыцы программӕйӕн йӕ йе стыр хӕс у ноджы, цӕмӕй скъоладзауты бинонты ӕмӕ скъолайы кусджыты сӕ кӕрӕдзийыл бабӕттой. Уымӕн ӕмӕ мах тынг дзӕбӕхӕй зонӕм, иудадзыгӕй иумӕ куы нӕ кусой скъоламӕ сывӕллӕтты бинонтӕ, уӕд махӕн ницы нӕ рацӕудзӕни. Ӕмӕ ӕз мӕнӕн мӕ бон у мӕ нӕ ныййарджытӕй сӕ фылдӕрӕн, сӕ фылдӕр, афтӕ зӕгъон, мӕнӕ тынг нӕ цуры лӕууынц алхатт дӕр цыфӕнды скъолайы ма рымысӕм ма ма аразӕм, нӕ цуры слӕууынц ӕмӕ нын ӕххуыс кӕнынц. Мӕнмӕ куыд кӕсы, афтӕ адӕймаг хъуамӕ хицӕн аргъ ӕмӕ кад кӕна. Уымӕн ӕмӕ дӕхицӕн куыннӕ аргъ ӕмӕ кад кӕнай, уӕд дын никӕцы адӕймаг нӕдӕр кад, нӕдӕр аргъ кӕндзӕни. Ирон ӕвзагӕн ахӕм стыр нысаниуӕг кӕй уе ӕз ныр райдыдтон хуыздӕр ӕмбарын нӕ ахуыргӕнӕджы фӕрцы. Хаттӕй-хатт ма иннӕ предметтӕ арӕхдӕр бавӕййынц. Хӕдзармӕ дӕр куы ссынаддӕр фыццаг цы хӕс кӕнынмӕ хӕдзарон хӕслӕвӕрдтӕ ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ. Скъолайы нӕм уагъта цӕмбайда алыхуызон диссаджы мадзӕлттӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уырыссаг ӕвзагыл дӕр ӕмӕ ирон ӕвзагы тыххӕй. Мӕхӕдӕг дӕр хайад райсын. Ӕрӕджы нӕм ди уагъд ӕрцыд ирон ӕвзагы тыххӕй Хетӕгкаты Къостайы тыххӕй мадзал. Ӕмӕ дзы мӕхӕдӕг дӕр райстон хайад. Радзырдтон дзы ӕмдзӕвгӕтӕ. Мӕнмӕ куыд кӕсы, афтӕ адӕмы хъуамӕ йӕ истори ахуыр кӕна. Кӕцы адӕймаг йӕ историйӕн ахуыр кӕны, уый ӕххӕст адӕймагыл дӕр нымад нӕ цӕуы. Хъуамӕ дӕ историмӕ тырнай, уарзай йӕ, зонай йӕ. Мӕ кӕцы адӕймагӕй нӕ зоны, уый ӕххӕст адӕймагыл нымад дӕр нӕ цӕуы. Алы сывӕллон дӕр хъуамӕ ӕмбара ӕмӕ хъуамӕ бамбара, скъолайы мидӕг ахуыргӕнгӕйӕ уый йӕ хъус кӕй хъуамӕ дара ирон традицитӕм, уыцы монон ӕмӕ духовон традицитӕм, кӕдон махӕн ныууагътой, ӕмӕ сӕ хъуамӕ фӕлхат кӕной ӕмӕ сӕ сӕ царды мидӕг ӕмбарой, сӕмӕ сӕ хъӕуа, уый ӕз афтӕ нымайын, мӕ афтӕ хатын. Ӕвзаг куы амӕлы, амӕлы ӕхсӕнад, амӕлы наци, амӕлынц мӕ фесӕфынц традицитӕ. Афтӕ рауади куыддӕр мӕ йӕ рӕстӕджы нӕ дуджы мах дӕр куы хъомыл кодтам, мӕ скъолайы куы ахуыр кодтам, уӕд ӕз ӕй никуы хъуыды кӕнын, мӕ мӕм исчи ирон зинадырдӕм, мӕ ирон ӕвзагырдӕм афтӕ тынг ыздӕхта. Нӕ, уый уыди советтон дуджы, мӕ уыцы рӕстӕджы алцыдӕр фылдӕр акцент ссыди ирон ӕвзагыл. Абон дӕр сӕйраг ахуырад махмӕ цӕуы уырыссаг ӕвзагыл. Фӕлӕ ӕз афтӕ нымайын, куы райдайын дзурын, хъуамӕ ахизӕм алы предметӕй ирон ӕвзагмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый ӕвзӕр нӕ уаид, фӕлӕ цалынмӕ мах уыцы предметтыл бакусдзысты, кӕмӕ хауы, уый. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, куыд скъолайы директор. Скъола ис цалдӕр компонент. Зӕгъӕм ӕй, Ирыстоны истори. Цӕмӕй ахуыр кӕнӕм мах уырыссаг ӕвзагыл. Сӕвӕнчы кӕцыдӕр периоды география Осетии, нӕ? Цӕмӕй ахуыр кӕнӕм уырыссаг ӕвзагыл. Культура и традиция осетинского народа. Йӕхӕдӕг ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ, ирон хореографи. Хайдӕн ӕз уже хсӕз компонент ранымадтон, кӕсы абон предметтӕ сты скъолайы. Хадон ӕрмӕст хадон ирон ӕвзагыл сывӕллӕттӕ куы ахуыр кӕной, уый фаг у. Уый фаг у мӕнмӕ. Мӕнӕн мононмӕ духовон программӕйыл ӕрмахсӕвыл журӕм. Хасы предметтӕ уыйас ратджысты сывӕллӕттӕн. Мӕ ам уже химия уырыссаг ӕвзагыл, физикӕ уырыссаг ӕвзагыл, математикӕ уырыссаг ӕвзагыл ницы нӕ разнаггаг кӕнджысты нӕ сывӕллӕттӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, скъолайы неры зыппӕлгӕ нӕ кӕнджӕн, уымӕн мӕ ӕз уынын, ӕз тынг мӕхӕдӕг нӕ дӕн тынг ӕвзонг, фӕлӕ мӕ хӕстӕ фӕрӕзта дзы хӕст кӕнын куыд директор. Фӕлӕ мӕхи схъуыды кӕнын, кусын сывӕллӕттимӕ. Мӕнӕ мӕ райком комсомолӕй куы куыстон, гъеуӕддӕр скъолайы скъолатыл къухдариуӕг кодтон мӕ уӕддӕр ӕз хорз ӕви взӕр, уӕддӕр сахуыр кодтон скъолайы куыст. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, абон ирон ӕвзагмӕ, ирон традицитӕм ӕмӕ культурӕмӕ куыд ӕвздӕхтой сӕ хъусдард, Афтӕ никуы уыди. Мӕн афтӕ ничи хъомыл кодта. Мӕ ӕз мӕ ахуыргӕнинӕгтӕн алхатт дӕр дзурын афтӕ: Сывӕллӕттӕ, мемӕ хайас исчи ирон зинадыл куы дзырдтаид, мемӕ хайас ирон ӕвзагыл исчи куы дзырдтаид, мӕ традицитӕ мын исчи афтӕ куы амыдтаид, чи зоны, ӕз абон уырыссаг филолог нӕ, фӕлӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг уаин. Мӕ скъола афтӕ фӕдӕн, ӕз ахӕм бинонты хсӕн схъомыл дӕн. Мӕ мад гуырдзиаг уыди, мӕ мады мад уырыссаг уыди, мӕ фыд ирон уыди, мӕ ӕртӕ взагыл дӕр мах скъолайы зыдтам, хӕдзары зыдтам. Мӕ фылдӕр мӕ хъус дардтон, чи зоны, гуырдзиаг ӕвзагырдӕм, уырыссаг ӕвзагырдӕм, фӕлӕ уырыссӕгтӕ куыд фӕзурынц, худо без добра не бывает. Ашы хъизӕмар куы райдыдта Ирыстоны, ӕз ӕй бамбӕрстон, мӕ ӕз ничи дӕн. Ӕз иуыл бирӕ хъуыды кодтон, чи дӕн абон ӕз? Ирон дӕн, мӕ саразын ӕз ӕви тыххӕй, мӕ ӕз ирон зинад парахат кӕнын, кӕннод ӕй мӕхи мидӕг хӕссын. Фӕлӕ афтӕ рауади мӕ, мӕ монон хъӕд уыди тынг фидар. Мӕ ӕз, мӕн афтӕ куы фӕзӕгъынц, я с рельсов сразу перешла на другие рельсы. Мӕ мӕ сӕрды мидӕг мӕнӕн Ашы традицитӕ ӕмӕ ашы ӕвзаг куыд мадӕн, куыд ахуыргӕнӕгӕн ӕмӕ куыд ирон адӕймагӕн слӕууын сӕ кодтон фыццаг бынаты. Мӕ иумӕ сывӕллӕттӕн, кӕд-иу ӕз мӕ чиныг, ирон ӕвзагы чиныг бамбӕхстон, мӕ иу ӕй иннӕ предметты бын фӕкодтон. Уый мын уыди, мӕнӕн зӕркъуымол кӕмӕй фӕстӕдӕр сахуыр кодтаин. Ерын мӕ учениктӕн дӕр афтӕ журын, мӕ хъомылгӕнӕг ахуырдзаутӕн. Сывӕллӕттӕ, предметты сӕрыл сывӕрут ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ, нӕма уӕхи ӕвзаг сахуыр кӕнут, уӕхи истори сахуыр кӕнут, стӕй иннӕ предметтӕ. Не скъолайы ныртӕккӕ цӕуы драмкъужокы ӕххуысӕй Хетӕгкаты Къостайы поэмӕ «Фатима». Уыцы поэмӕйы мӕнӕн лӕвӕрд ӕрцыд Фатимӕйы роль. Ӕз ноджы лӕмбынӕгдӕр бакастӕн поэмӕ ӕмӕ базыдтон уӕды рӕстӕджы мӕгуыр лӕгы ӕбардзинад. 2007 азы райстон хайад интеллектуалон хъазт зонды къуыбары ӕмӕ сдӕн уӕлахиздзау ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйӕ. Аз цалдӕр хатты скъоламӕ ӕрбахонӕм ветеранты, Фыдыбӕстӕйы, дыккаг Фыдыбӕстӕйы хӕсты ветеранты. Ӕрбахонӕм нӕхи фыдыбӕстон хӕсты заявтӕ хонын. Это была настоящая отечественная война. Заявтӕ хатымӕ фыццаг хатт ирон адӕм сӕ къухмӕ райстой ӕхсӕнгард ӕмӕ сӕхи наци бахъахъхъӕдтой се взаг ӕмӕ сӕ горӕт ӕмӕ сӕ адӕмы. Хӕуи стыр историон цау мӕм афтӕ кӕсы. Шыгӕнӕнимӕ ноджы ирон адӕм афтӕ саразой, мӕ равдисой ахӕм хъайтардзинад, бахъахъхъӕдтой ирон националон идей. Идея. Мӕ мах дӕр ас героикон ӕмӕ патриотикон хъуыддӕгтӕм гӕсгӕ хъомыл кӕнӕм нӕ сывӕллӕтты. Скъолайы тынг арӕх уазӕм фембӕлдтытӕ. Ӕрбацӕуынц нӕм не хсӕнады зынгӕ адӕм. Хайдӕн фысджытӕ, хайдӕн артисттӕ, нывгӕнджытӕ, зынгӕ политиктӕ ӕмӕ историктӕ. Кӕдон библиотекӕйы прессы зал нын ис, ӕмӕ ӕртымбыл кӕнӕм уым алы алы кары сывӕллӕтты ӕмӕ ӕржурынч семӕ. Иу цыдӕр зӕгъджӕммӕ афтӕ арӕх нӕм вӕййы хуызӕн фембӕлдтӕ. Мӕ иу дыууӕ къуыри кусы ӕмӕ куы не сырсӕуы не скъола, уӕд сывӕллӕттӕ стыхсынч, мӕнӕ сӕхӕдӕг фӕрсынч, дарддӕр сырымысӕм мӕ сысаразӕм. Нӕ сывӕллӕттӕ ӕз афтӕ зӕгъджӕммӕ тынг уарзынч сӕ бӕстӕ. Тынг ӕнувыд сты ирон ӕвзагыл. Ӕмӕ нӕм скъолайы тынг бирӕ уырыссаг сывӕллӕттӕ ис. Фыццӕгӕмы къласӕй ам чи ахуыр кӕны, сӕ фылдӕр уарзынц ирон ӕвзаг. Ӕмӕ мах афтӕ нӕ дзурӕм, уыдон уырыссӕгтӕ сты ӕмӕ ирон ӕвзаг нӕ зонынц. Ӕз сын иуылдӕр афтӕ мӕнӕн вӕййы тынг бирӕ конфликттӕ ныййарджытимӕ. Сымах ахуыр кӕнут Ирыстоны. Мӕ махмӕ ис ахӕм паддзахад, кӕм ис дыууӕ ӕвзаг, куыд паддзахадон ӕвзӕгтӕ. Мӕ цины журын афтӕ, уырыссагау куыд ахуыр кӕнут, ирон ӕвзагы уроктыл дӕр хъуамӕ бадат афтӕ. Иуӕй-иутӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирыны стыртӕ чи рбасайынц, уыдонӕн сӕ бон нӕу, фӕлӕ ис тӕлмацтӕ ирон фысджыты. Къоста йӕхӕдӕг уыди дыууӕвзагон поэт ӕмӕ сывӕллӕттӕн ахуыр кӕнынц уырыссагау, нӕ ирон традицитӕ ӕмӕ культурӕтӕ. Афтӕ куыд фӕзӕгъынц, мы их тоже приобщаем, чтобы Мациназиль афтӕ журин, вот вы уедете отсюда, и вы скажете, я 4 года жил в Южной Осетии, и вы же должны что-то рассказывать о нашем народе. Мӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ цы адӕмы уазал цӕстӕй кӕсынц сӕ мадӕлон ӕвзагмӕ, нӕ фыдӕлты уӕздан ӕгъдӕуттӕм, уыдон ӕндӕр адӕмы, уыдон ӕндӕр адӕмы цӕсты ӕгад сты. Ӕз зонын чингуытӕй ӕмӕ уроктӕй нӕ фыдӕлтӕ куыд цардысты, цавӕр уӕздан ӕгъдӕуттӕ сӕм уыдис, тохы хъӕбатырдзинӕдтӕ, сгуыхтдзинӕдтӕ. Ӕз тынг уарзын мӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ йын аргъ кӕнын. Тынг зӕрдӕрайгӕ цӕуын ирон ӕвзаджы уроктӕм. Лӕмбынӕг фӕхъусын мӕ ахуыргӕнӕгмӕ ӕмӕ мӕ ноджы арфдӕр фӕнды, арфдӕр ӕмӕ мӕ хуыздӕр фӕнды базонын ирон ӕвзаг, ирон адӕмы цард раджы рӕстӕджы. Уагъд нӕм фӕцӕуы алыхуызон мадзӕлттӕ. Мадзӕлтты райсын хайад. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, адӕймаг фыццаджыдӕр патриот уӕд у, куы уарза йӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ йӕ мадӕлон ӕвзаг. Алы аз дӕр Къостайӕн саразӕм стыр конференцитӕ. Адих кӕнӕм райдайӕн къластӕ, астӕуккаг къластӕ. Уӕлдӕр кълас та алы ступены дӕр рашӕуы йӕхи конференци, алы сывӕллон дӕр саразы презентацитӕ. Ӕмӕ иронау, ирон ӕвзагыл мӕ цӕмӕй сывӕллонӕн зын ма уӕд йӕ мадӕлон ӕвзагыл дзурын. Ерын абон машы программӕйӕн йӕ сӕйрагдӕр хӕс сси хауи уымӕ, мӕнӕ мохерын шы фарстатыл ӕрзырдтам. Ӕппӕт ацы фактортӕ хӕсгонд куы рцӕуой, ӕрмӕст мах скъолайы кӕнӕ иннӕ скъолаты дӕр, ӕппӕт Хуссар Ирыстоны мидӕг, уӕд мах схъомыл кӕнджыстӕм монон ӕмӕ духовон традицитӕм гӕсгӕ нӕ сывӕллӕтты тынг хъӕзныгӕй. Нӕ фыдӕлтӕм хистӕр адӕймаг уыдис кадджын, уӕззонӕн чингуытӕй ӕмӕ ирон литературӕйы уроктӕй. Нӕ фыдӕлтӕм сӕ царды рӕсугъдӕй ӕмӕ хорзӕй цы уыди, уыдон мах рӕзгӕ фӕлтӕр куы ӕххӕст кӕниккам, уӕд мӕнмӕ афтӕ кӕсы, хорз уаид, цы цард, хорз зониккам, цы цардмӕ бӕллын хъӕуы, уый. Не скъолайы вӕййы бирӕ мадзӕлттӕ, вӕййы ӕвзагы тыххӕй дӕр, райгуырӕн бӕстӕ зынаргъ кӕй у ӕмӕ йӕ кадимӕ хъахъхъӕнын кӕй хъӕуы, уый тыххӕй дӕр. Не скъолайы раджы уыдис Хетӕгкаты Къостайы райгуырды боны цытӕн мадзал. Уым кӕд мах не стыр генийы тыххӕй уроктыл дӕр фӕдзурӕм, уӕддӕр нын ахуыргӕнӕг ӕрдзырдта, Хетӕгкаты Къостайӕн бинонтӕ скӕнын кӕй нӕ бантыст, уыцы аххосӕгтыл. Махӕн ахӕм мадзӕлтты фӕстӕ ноджы тынгдӕр ӕмӕ ноджы тынгдӕр базонӕм сӕ царды тыххӕй. Ӕз ацы аз фӕуд кӕнын скъоламӕ, мӕ зӕрдӕйы ахӕцдзынӕн уыцы мадзӕлттӕ, кӕдон уыдысты не скъолайы. Фыццаг бынатыл нӕхи взаг, нӕхи истори, нӕхи традицитӕ. Нӕхи традициты мидӕг тынг бирӕ цымыдисон нюанстӕй, кӕдон иннӕ культурӕты нӕй. Схуызӕн ӕххӕст хъуамӕ уа нӕлгоймагӕн сылгоймагырдӕм, сылгоймагӕн нӕлгоймагырдӕм. Схуызӕн ӕххӕст хъуамӕ уа сывӕллонӕн хистӕр кары адӕймагмӕ. Мӕ мӕнӕ ацы традицитӕ, традициты уроктӕ уарзӕм. Уарзӕм драмкружок нӕм кусы мӕ нӕм кусы тынг дзӕбӕх. Ерын Фатимӕ сӕвӕрдтон ӕмӕ нын уыджени ирон традициты фестиваль. Ӕмӕ ацы фестивальмӕ мах фӕхуыдтам ныййарджыты сӕхӕдӕг дӕр хъуамӕ хайад исой. Хай та у мӕнӕ ӕмудӕй, цӕмӕй кусой къласгӕстӕ, ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытӕ дӕр. Ныййарджытӕ хъуамӕ ӕмбарой, скъола саразы, цы сын дӕтты сӕ сывӕллӕттӕн. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ уый куы ӕмбарынц, ныййарӕгы дӕр мӕнӕ ацы хъуыддӕгтӕ алыварсон дӕр интерес кӕнынчы. Уӕд сывӕллон ноджы хуыздӕр ахуыр кӕны, сывӕллон ноджы тынгдӕр йӕхи ппары алыварсон алы хъуыддӕгты мидӕг. Мӕ фӕнды, цӕмӕй абон рацӕуа саг ирон лӕг, саг ирон сылгоймаг. Ацы программӕ тынг цымыдисон программӕ у. Ӕмӕ йыл бирӕ хӕрдзтӕ дӕр хицауад дӕтты, цӕмӕй алы скъолайӕн дӕр саразой ӕви фадат. Ӕмӕ скъола мосӕмӕй цух ма уӕд. Ерын нӕуӕг программӕтӕм гӕсгӕ скъолайы тынг бирӕ ис техникӕ, интерактивон фӕйнӕджытӕ кӕй хонӕм абон. Сывӕллӕттӕ махӕй хуыздӕр зонынц, тынг рӕвдз сты ацы хъуыддаджы. Мӕ сымах хъуамӕ фениккат, ацы презентацитӕ куы вӕййы, цы у ирон гимн, чи йӕ ныффыста, цӕмӕ у афтӕ фыст, ирон тырыса. Ацы урок мах ма тынг куыдонӕй зӕгъон, алыварсон, алчидӕр ӕй уыцы бон ӕмбары, ӕмӕ абоны скъолайы стыр бӕрӕгбон. Скъола алчидӕр зоны гимны текст, ирон гимн. Алчидӕр ӕй зары. Ӕмӕ хӕумӕй хуыздӕр си, ӕз никуы зыдтон гимн. Мӕ рӕстӕджы уыди ирон гимн, нӕ уыди. Уымӕн стыр нысаниуӕг. Не скъолайы арӕх вӕййын байдайы алыхуызон мадзӕлттӕ, куыд нӕ мадӕлон ӕвзагыл, афтӕ уырыссаг ӕвзагыл дӕр. Ӕз стыр цымыдисимӕ фӕцӕуын уыцы мадзӕлттӕм. Уымӕн ӕмӕ мӕ фӕнды хуыздӕр ӕмӕ арфдӕр базонын мӕ мадӕлон ӕвзаг, мӕ адӕмы истори, не гъдӕуттӕ ӕмӕ нӕ культурӕ. Махӕн вӕййын байдайы тынг цымыдисон уроктӕ. Ис нын ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы кабинет. Уыцы кабинеты ис ахӕм къуым, кӕцы ран ис ӕвӕрд раздӕры ӕрмӕджытӕ. Уыцы мигӕнӕнтӕй раздӕр адӕм Куыд пайда кодтой, уыдон нын ахуыргӕнӕг бацамыдта. Махӕн мӕмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ алы адӕймаг дӕр хъуамӕ тырна, цӕмӕй йӕ мадӕлон ӕвзаг, йӕ адӕмы истори, йӕ ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ йӕ культурӕ хъуамӕ хуыздӕр ӕмӕ арфдӕр базона. Афтӕ куы уа, уӕд хуыздӕр ӕмӕ ӕнцондӕр уыдзӕнис цӕрын дӕ райгуырӕн зӕххыл. Махӕн ма вӕййы алыхуызон конкурстӕ ирон ӕвзагыл, ирон ӕгъдӕуттӕй, ирон литературӕйӕ. Ӕз арӕх райсын ахӕм конкурстӕ ӕмӕ интеллектуалон хъӕзтыты хайад ӕмӕ 2016 азы сфӕлдыстадон галуаны интеллектуалон хъазтон дыкъуыбарастӕн уӕлахиздзау. Уыцы конкурсы фӕстӕмӕ мӕ стыр цымыдис фӕзындис хуыздӕр базонын мӕ мадӕлон ӕвзаг. Уӕдӕй фӕстӕмӕ махӕн кӕсынц лекцитӕ университеты ахуыргӕнджытӕ, ӕмӕ ӕз дӕр зӕрдӕбынӕй хъусын байдайын уыцы лекцитӕм. Ныртӕккӕ та цӕттӕ фыссын наукон куыст ахӕм темӕйыл: хауӕнты кӕрӕтты реляцион ӕмӕ деривацион нысаниуӕг ирон ӕвзаджы. Не скъола разис садик ӕмӕ уынын сыхуызӕн зӕрдӕбынӕй кусынч, уым дӕр ахуыргӕнджытӕ, мӕ сывӕллӕттӕ ардӕм ӕрбасӕуынч, мӕ сывӕллӕттӕ тынг бирӕ цыдӕртӕ зонынч. Ерын иу рӕстӕджы нӕм уыди полилингвалон кълас. Уыцы къласы сты ерын ӕхсӕзӕм А кълас. Ӕмӕ не скъолайы ус сывӕллӕтты йеддӕмӕ дӕуӕн афтӕ ничи зӕгъджени, уӕ бон хорз, уӕ райсом хорз. Стыр бузныг. Здороваются, здравствуйте, доброе утро, спасибо большое. Хӕс сывӕллӕттӕ ӕрмӕстдӕр журынч, иронау хъуысы ныхӕстӕ. Мӕ уӕдӕ уыцы полилингвиалон къласӕн мӕн афтӕ куыд зӕгъӕм, ницы психологический нагрузка уыди, уыди. Алы предмет дӕр сыдысты иронау. Ацы программӕйӕн йӕ удыхъӕд афтӕ уыди мӕ йӕ цымыдисӕй мидӕг уыди мӕ родной язык познается через другие языки. Мӕ, конечно, ацы къласы мидӕг фыццаг бынатыл уыди вӕрд ирон ӕвзаг. Мӕ сывӕллӕттӕ уже ӕндӕр хуызӕттӕ сты. Моралон хъомылдзинады сӕйраг миниуджытӕ сты ӕгъдау, ӕфсармдзинад, дӕхи хъуамӕ дарай дзӕбӕх, хистӕртӕм хъуамӕ хъусай. Цы дын бахӕс кӕной, уый хъуамӕ саразай. Де мбӕлттӕм хъуамӕ де мбӕлттимӕ дзурай хъуамӕ афтӕ, цӕмӕй дӕм ӕвзӕр цӕстӕй ма кӕсой. Ацы программӕ реализаци рост куы сӕуа ӕмӕ йӕм стыр хъусдард куы сӕуа, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рӕзгӕ фӕлтӕры хсӕн фыдракӕндтӕн дӕр уыджын сӕ бӕрц тынг цъус. Уымӕн мӕ сывӕл мохмӕ мӕнӕ куыд зӕгъон, уӕлӕмхӕст ахуырад, вот дополнительное образование, которое называется, мохмӕ скъола ис фараст кружока. Райдайӕн ахуырады къластӕ иуылдӕр сты ашы кружокты мидӕг уӕнгтӕ. Уӕлдӕр уже сывӕллӕттӕ чи галуанмӕ сӕвы, чи спорткомплексмӕ сӕвы, чи ленк кӕнынмӕ сӕвы, чи музыкамӕ сӕвы. Хобон сывӕллӕттӕн сӕ фылдӕр сты ӕндӕр мӕ ӕндӕр мӕносы хъомыладон скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ. Ӕмӕ чи никуыдӕм сӕвы, ӕмӕ хӕзарӕй кӕмӕн нӕй контролы, хӕусы сывӕллӕттӕ бухавын часы фыдракӕндты мидӕг. Уынын культурӕйӕн ис бирӕ хорз миниуджытӕ. Ӕгъдау, ӕфсарм, намыс. Алкӕцыдӕр дзы фенӕм скъолайы, хӕдзары ӕмӕ уынджы. Скъолайы нын бирӕ фӕдзурын байдайынц ахуыргӕнджытӕ ӕгъдаумӕ кады тыххӕй. Скъолайы дӕр равдыстой Фатимӕйы. Сценӕйы нын равдыстой Фатимӕ. Мӕ уӕм дзы ис бирӕ хорз миниуджытӕ, кӕцытӕ ӕз рахастон мӕхицӕн. Мӕ ирӕттӕ алыхатт дӕр уыдысты кадджын ӕмӕ намысджын адӕм. Ацы программӕ мӕ зӕрдӕмӕ мӕнӕн тынг цӕуы. Тынг бирӕ йыл кусӕм, уымӕн ӕмӕ ӕххуыс нын кӕны министрад йӕхӕдӕг финансон ӕгъдауӕй. Программӕмӕ гӕсгӕ сценари ныффыс, бакус ыл, саразай, ныффыссай цы дӕ хъӕуы смета, бавдисай ӕмӕ дын финансон ӕгъдауӕй дын ӕххуыс кӕнынц ӕмӕ дӕ контроль дӕр кӕнынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ афтӕ зӕгъдзӕн мӕ алы ахуырдзау дӕр хъуамӕ ӕмбара, цы нысан кӕны. Ӕмбӕстагоны хӕс, вот гражданская позиция. Хӕуи сывӕллон куы нӕ ӕмбара, уӕд усы сывӕллон. Афтӕ, куыд ӕй зӕгъон, механически рӕзы. Сывӕллон асы ӕмбӕстагоны хӕс куы ӕмбара, уӕд уый патриот дӕр уыджени. Уӕд уымӕн йӕ культурон, монон хъомылад дӕр ӕндӕрхуызон уыджени ӕмӕ йӕ ӕмбарджени, мӕ Ирыстоны сомбон у, мӕ Ирыстоны рӕсугъд сомбоны йӕ къухы. Адӕймаг фылдӕр ӕрхъуыма код кӕна йӕ монон ӕмӕ духовон культурӕйӕн. Уый монудзы баст у ӕгъдауимӕ дӕр. Хӕрзчысыл сабийӕ махӕн райдыдтой дзурын уый тыххӕй. Нӕ мӕнӕ ныййарджытӕ, стӕй та дарддӕр ахуыргӕнджытӕ. Ахуыргӕнджытӕн фылдӕр дзурынц ӕгъдауы тыххӕй. Ӕгъдау, адӕймагдзинад ӕмӕ кӕрӕдзимбаргӕдзинад. Ӕгъдау нысан кӕны куыд хорздзинад. Адӕмӕн хъуамӕ хорз аразой. Адӕймаг хъуамӕ йӕхицӕй ахӕм аргъ уа ӕмӕ йӕ сӕрмӕ ӕвзӕрдзинад ма схӕсса. Мӕнӕ хосы скъола сӕй тыхӕй самадтой. Самадтой ӕви тыхӕй ӕмӕ ирон адӕм тугы бын фестӕм, ӕмӕ нын ӕй уырыс балӕвар кодта. Уыйонгӕй сӕм нӕ сарӕзтой. Ӕмӕ сын ӕз иуылдӕр хӕуи журын. Халы кирпичикӕй уӕм уӕ кӕсын сӕстытӕ. Кӕдон уӕ фӕстӕ скъолайы къуымты расу-басу кӕнынч мӕ уын уӕ хорз дӕр уынынч ӕмӕ уе взӕр дӕр. Ӕмӕ сымах уд усы лӕппуты туг ӕмӕ усы лӕппуты хъайтардзинадӕн куынӕ лӕггад кӕнат, уӕд уый тынг ӕвзӕр, уӕд уыдон хӕсыдысты нӕ хъуаджы. Ирон адӕймаг фыццаджыдӕр хъуамӕ уа ӕгъдауджын. Йе гъдау хъуамӕ ӕвдиса адӕмы хсӕн, хӕдзары, скъолайы. Ӕфсӕрм хъуамӕ кӕна, хорз ӕмӕ ӕвзӕр хицӕн кӕна. Мах уӕлдӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ нуахастӕй, нӕ митӕй цӕвиттойнаг хъуамӕ уӕм кӕстӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕн. Кӕрӕдзимӕ нӕ ахаст хъуамӕ уӕм хӕларзӕрдӕ, намысджын. Мах хъуамӕ ӕххуыс кӕнӕм скъолайы ахуыргӕнджытӕн, хӕдзары нӕ мӕдтӕ нӕ фыдтӕн. Ӕдде хъуамӕ ӕххуыс кӕнӕм зӕронд адӕмӕн. Бирӕ хъуамӕ фӕрсӕм алыхуызон уацмыстӕ, алкӕцы нацийӕ дӕр хъуамӕ зона йӕ фыдӕлты. Чи уыдысты, куыд цардысты, кӕм цардысты. Нӕ микрорайоны тынг бирӕ бинонтӕй кӕдон фесӕфтой хӕсты сӕ бинонтӕй чидӕр фӕзиани мад, фыд, хо, фсымӕр ӕмӕ уыдонӕн ам радтой хӕзӕрттӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕ скъоламӕ сӕнчмӕ. Алы Ашы мадзӕлттӕй куы арызтам, сывӕллӕттӕ ӕрбахастой сӕ фыдты, сӕ хӕстӕджыты нывтӕ. Мӕ хъуамӕ зыдтаиккой, чи у ашы адӕймаг. Мӕ-иу кӕуынмӕ фесты. Мӕ-иу сӕ бон журын нӕ уыди. Мӕ сын-иу хатт афтӕ тынг фӕтӕригъӕд кодтон, мӕ хӕсы нывтӕ дӕр ӕртымбырд кодтон, мӕ сӕ нывӕрдтон мӕхимӕ, мӕ-иу ӕдзухдон. Хойсты хъуамӕ рымысӕм, афтӕ нӕ гӕнӕн мус сывӕллӕттӕн алы хатт, алы мадзалыл сӕ зӕрдӕтӕ афтӕ риссын кӕнӕм. Мӕ афтӕ мӕнӕ куыд зӕгъын, чи мӕ сӕры фӕкуысси, мӕ хъуамӕ музей саразӕм. Мӕ сарӕзтам музей. Мӕ усы музей алчидӕр нӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ хатт мӕ бафӕрсын, чи мӕ Ходон сӕмӕн мӕ иннӕтӕ сӕннӕ. Мӕ цы ныззӕгъын, ходон сты усы сывӕллӕтты хӕстӕджытӕ, кӕдон ахуыр кӕнын часы скъола. Фӕлӕ мах нӕ нӕ журӕм, мӕнӕ иннӕтӕ нӕ хъӕуынц. Мӕ хауи тыххӕй сӕмӕй афтӕ ма зӕгъой, мӕнӕ кӕйдӕр нывджыи, кӕмӕндӕр йӕ йӕ дзаумӕттӕ, кӕмӕндӕр йӕ чингуытӕ фӕтымбыл кодтам. Сӕмӕй афтӕ ма зӕгъой, дыккаг этап ӕссыди, мӕ та нӕ фӕнды 23 февралмӕ та иннӕ хайад музейӕн йӕ иннӕ хайад бакӕнӕм. Кӕсы хуынджын афтӕ хъайтартӕ сӕрынч нӕ суры. Герои живут рядом. Кӕдон сты абон немӕ, кӕдон уынынч Ирыстон размӕ куыд сӕуы, куыд ӕндидзы, нӕ горӕт куыд рӕзы, куыд кусӕм, куыд сӕрӕм. Тынг сӕрыстыр дӕн мӕ педколлективӕй, мӕ мӕ сывӕллӕттӕй дӕр. Куыд асы скъолайы къухдариуӕг, ӕрмӕстдӕр мӕнӕ мӕ зыхӕй исты схауа. Уайтагъддӕр ӕй ачахсынч, баиу кӕнӕм нӕ тыхтӕ ӕмӕ саразӕм, цы нӕ фӕнды, хӕуи.